Okay. Ace with super high blood. Super high blood. Tira pares. Pinaka-pogi. Pogi mo. Andito lahat ng Wait, first time. pati yung extra na kuhanan. Yun eh. Oh, pare. Tutok na po. Uy. Ace super high blood. Nagagamit na po. Tapos na pa show. Putang ina. Putang inang yan oh. Dahil po sa gin. Cute ni Namon. Okay, tama na. Pinaka-pogi. Si ate, nagtago po si ate. Chaser po ni Ace yan, mga igan. Cute ni Namon. Pupunta po yan mamaya sa may gilid.